Hai ripengrang. De na·simang sakantinan pilaknan Happy New Year. Ia bilsi na·simangna nambegipa sal ong·china. Nokgipa Isol na·simangna patichina. Indemna na·simang namen kumonge nangrime janggi tangrimbo. Haida an·ching mikkang bilsi saobarangde dongarok dongjarokmo. Inigimin ia bilsiode an·ching name dakemina janggi tangna nanga. Maina a·songrangba gimikan ding·a ding·a gimikchin. Aro chingaba kam sakgipinni kamrangko ka·emina chingaba somoi man·jajok na·simangna vlog-ko golponaba, ian anga na·simangna da·o somoi man·a, da·o na·simangna parakatenga. Ian angni agananide. Aro na·simangkoba mitela, thank you. Na·simang angni gitko namen like ka·ani gimin. Aro bang·bata manderangan nia, inigimin na·simang sakantikon mitela. Aro mongsongbate na·simangna anga mijalo, mija attamo 9 baji dakarango, 9 baji dakarango anga upload ka·ata git mingsa Happy New Year-ni, na·simang nibo. Uan chinga Depantiming sakgnin ring·ade. Indemna gitde uan chokki an·ching roaibojok. Indemna bini channel-o na·simang angni niaibo, Raj Marak indemna sejokon ong·kataigen. Aro na·simangna anga maibakoba link-koba on·atgen anga ka·mao. Na·simang uno niaibo. Na·simang name dongaibo. De, nisenggipa sakantikon pilakkon mitela. Thank you. Nokgipa Isol na·simang sakantinan patichina. Thank you.